Selam dostlar, hazır biz Jılaydı Jüregin gitarda oynap öğrenemiz. Bu ende oynau üçin bizge 4 akord kerek. Bular AM, odan keyin EM, sosun F, odan son G, soňky akord. Oň kolda bizler восьмерканы oynaymız. 2 ret tömen, 3 ret jogary, otan tömen jogary. Куплет ойнаган кезде ең алдымен айым аккордын ұстаймыз. Сосын өлеңді айтып бастаймыз. Жаным. Потом ЕМ қарамыз. Ең нәзік сенсің бөлше. F. Потом G. Тара-тарам. Осы жерде F қарамыз. Тара-тара. G. Потом қайдан G. Мен үшін айым. EM. Өмірдің жаны өзің F. Сөз. G. Тара-тарам F. Тара-тарам G. Бәрі көмесіз айым. Осы жерде F қаусамыз. Қуансың өмір өртесің. Потом G. Бастысы екі бөлмесің. Айым. Өртінім, өртінім жаным. G. Нан алыс кетпеші. F. Менім мәңгі көптеші. G. Жанымнан кетпеші. Айым. Сен. О, G. Сен. Өзінсіз жүрек F шығып жүдеп G қонады жанарын айым қара G не құлағы қалам F сенсіз маған G айым өмір жоқ жаным G. Екінші куплетте бірінші куплеттегідей дәл солай ойнаймыз. И қайырмасы дәл солай. Сол.